Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang ini saya lagi mengabadikan keluarga saya lagi naik bis Rumah Jasa Bekasi Singaparna. Anak dan istri saya. Siapa? Oh, tuh ada di dalam tuh anak saya tuh. Azhar. Aduh, ini artis YouTube ini. Kasih batu mah, Kang. Oh, itu Kak Aji motor. Mana ya? Iya, iya. No, Ciputat. Singaparna deh. Oh, masih jualan kan? Oh. Artis Singaparna. Sekarang. Diana Prima, Karunia Bakti Jakarta, dan Hiba Putra. Pak, kereta lokal Cibatu Purwakarta melintas. Kereta Kluwi Goong Karangsari. Selamat malam. Kita akan menunggu kereta api Turangga melintas di jalur 1 stasiun Lele. Menggunakan lokomotif CC 204 relasi Gambir Surabaya Gubeng.